мақсаттағы комнаты продажа жасап. Жерлерде мына мақсаттың үстінен 1708 метрден кейін полный бір жасыл оны шындай тұрған елдерге қарап кеткен. Бұлар ақыбетте қырғыздардың менің жасығын жамалаған, позиция қармаған. Мына окоп түзіп тұрды, мына көрдіңдер ә? Мына шындай қылып 2 күннің аралығында шыларды қазып, даже маскировный немелерді қылғанда мында шыңдарды тосып атаған қылып 41-45 как болар жаңа мақсаттағы радиалдарды алып келіп тастап тұр. Мына қарайсыңдар, мынаны жатады шуақтарды жұлып өтті, сатқын өтті теміршілік мен істеген. Бұлар бізді қорқытушы емес, бізді басып ала тұрған ле мақсатқа болғанда бұлардың мақсаттары мынау. Біздер бәрі бітерлердің жері мына. Мынаяқтарға бүйт техникалары келгенде техниканы іздері сынақтыр. Бұл жерде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 окоп. Мына окоптарды тастаймыз. Тесіктерді көрдіңдер ма? Автоматты шығарып қойып бүйтіп бар жоқтар шамалаған біз жоғарыдаже. Мына көрдіңдер ә? Тазитеу обешіледі, компот құйып берді. Біз азыр айылда мына окоптардың жатышы тізімісі біреуінің бұяқтары бар шығы күйіншік шаға қаратып ұрып тұрды. Мына айылдағы үйлерді түйіншегіге шейін палақстарды көтеріп дағы асыларға шейін көріп тұрды. Бұл тәжік халқы шыншалық тас халық екен да компоттарды ішіп тұр, холодильниктерді ашып көріп тұр. Үйлерді вообще бүтін несі қалып алып тұр. Жеңіліп қалсақ көтерілі жеңірек байлағы жағына байлағы қырғыз елім тәжірибелер жүрсе біреу кеп бір нәрсе болмасын. Мына құрған іштер, тазиттердің құрған іштері. Мына тегіздік бүт мақсаттың жоқ жақтары ескі өзіңізге башталышы. Мына көрдіңдер ә? Сені ашып көрген да шындай туғандар.
Так что нам я хавай дону шхлала. Фоншу, бошли. Адам ларус, жашаган фоншу. Хантажин дамыр хылым бахтыр атамыз деп сөйлейбиз. Ханталаган достукту бир күндө басып койду да. Жакшылыгы жок, жаман санааларын баары дайынэле болуп турат да, мына издеп көрүңөр биякта да. Жерлер жүргөн, военный базар жүргөн, мукатта жүргөн. Конкреттеги келип алганда так булар позицияла албайт эле да биздин эмнесылар бизди болгондо ошондо биздин кыргыз солдаттары ана жакта жаткан келген жок кечээ келди көрүп кеткендер ушундай туугандар.